Signora, questo oggetto che cos'è? Su contravelleu. Contravelleu, ita srebiat? Srebiat cando unu ddu spitzàt cun baballoti e timiant ca fiat cosa velenosu, insaras si ddu passànt. Cumenti fadiant? Mi ddu fait? Si ddu no ddi fait nudda s'atru ddu fait. Si ddu passànt diaici apitzus de su spitzipu de su spitzu e ddu torrànt a passai po tres bortas. Fadendu a gruxi. Fadiant sa gruxi, diaici. Custu fadiat. E custu fadiat profetu, a su mancu dd'iant, si ddu aiant sighiu certu ca iant sperimentau ca fadiat profetu. E nci ndi fiat genti chi domandat custa cosa? Certu ca nci ndi fiat, seu narendi cussu, ca candu dd'eus tentu nosu e non fiat prus, nonna mia non s'agatat prus, poita ca s'est morta candu fia deu. Custu fiat una cosa antiga meda custu. Antiga de nonna mia. E quindi no est de ariseu de nai giai cosa de de meda. E ddu portant meda po custu, po po contra su belleu, e si narat puru contrabelleu. Altre medicine popolari, narant po Santa Maria, com'era quella storiella? Cussa specie preghiereddi. Is brebus, cussu puru. Po brebus, ita ddis eus a nai. Ti narant, candu unu parriat ca nanca ddi fiat scolliau u' pei o u' brutzu, e insaras po nanca ddu fai sanai, ti ddu passant totu sa manu e aici ddi narant, in sene Santa Maria ddos feminas chi ddu 'adiat, tessiant e fibant, a pari aciungiant fiu chi si segant, aici s'aciungiat custa carre santa, in nomini de su Babbu, de su Fillu e de su Spiritu Santu.